տալ նշանս գեղարուեստ դստիրնոյ ծերունւոց։ Եւ եղել հերձուած ի բազմութեան կատարմին, ոմանք կ'իյնեն ի այս եւ ոմանք յակրկեաց։ Իսկ եղեր իբրեւ եղեր ի Մելիտանոսաց, թէ նրա ես իշխանաւոր ի Կիպրեանց, թշնամանեան ի քարկոծել զնոսա, աստիարեան նոցա, փախեալ ի քաղաքս Սիդոնացւոց, ի Լիւստրա եւ ի Դերբէ, եւ շուրջ սկաւառաւ եւ անդ աւետարանէ։ Ալէլուիա, ալէլուիա, գլորիա ի լուսաւորէ զՏէր, օրհնեա զԱստուած քո։ Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Սրբոյ Աւետարանի ըստ Որոյ Յովհաննու։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր, քո Մեսիա Աստուած։ Մեր Տէրը Յիսուս Քրիստոս կ'ըսէ. Ճշմարիտ, ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, մարդու Որդին չի կրնար ինք իրմէ բան մը ընել, եթէ չտեսնէ Հայրը որ կ'ընէ։ Որովհետեւ ինչ որ ան կ'ընէ, նոյնպէս Որդին ալ կ'ընէ։ Որովհետեւ Հայրը կը սիրէ Որդին եւ ցոյց կու տայ անոր ամէն ինչ որ ինք կ'ընէ։ Եւ անոնցմէ աւելի մեծ գործեր ալ անոր ցոյց պիտի տայ, այնպէս որ դուք պիտի զարմանաք։ Որովհետեւ ինչպէս Հայրը մեռելներուն յարութիւն կու տայ եւ կը կենդանացնէ զանոնք, նոյնպէս ալ Որդին, որուն որ ուզէ, կենդանութիւն կու տայ։ Որովհետեւ Հայրը մարդ չի դատեր, այլ ամէն դատաստան յանձնած է Որդիին, որպէսզի ամէնքը պատուեն Որդին, ինչպէս կը պատուեն Հայրը։ Ով որ չի պատուեր Որդին, չի պատուեր Հայրը, որ զինք ղրկած է։ Ճշմարիտ, ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, ով որ իմ խօսքս լսէ եւ հաւատայ անոր, որ զիս ղրկեց, յաւիտենական կեանք կ'ընդունի եւ չ'ենթարկուիր դատաստանի, այլ մահէն դէպի կեանք կը փոխադրուի։ Ճշմարիտ, ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, որ պիտի գայ ժամանակ եւ արդէն իսկ եկած է, երբ մեռելները պիտի լսեն Աստուծոյ Որդիին ձայնը եւ լսողները պիտի ապրին։ Որովհետեւ ինչպէս Հայրը ինք իր մէջ կեանք ունի, նոյնպէս ալ տուած է Որդիին, որ ինք իր մէջ կեանք ունենայ։ Եւ իշխանութիւն տուած է անոր դատաստան ընելու, որովհետեւ մարդու Որդին է։ Ասոր համար մի զարմանաք, որովհետեւ կու գայ ժամանակ, երբ բոլոր անոնք, որ գերեզմաններու մէջ են, պիտի լսեն անոր ձայնը եւ դուրս պիտի ելլեն։ Անոնք, որ բարի գործ ըրած են, կեանքի յարութեան համար, իսկ անոնք, որ չար գործած են, դատապարտութեան համար։ Ես ինքն իրմէս բան մը չեմ կարող ընել, բայց լսածիս համաձայն կը դատեմ, եւ իմ դատաստանս արդար է, որովհետեւ ոչ թէ իմ կամքը կը փնտռեմ, այլ կամքը անոր, որ զիս ղրկեց։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Սիրելի հաւատացեալներ, այսօր արդէն 1.5 ամիս է, որ ստիպուած ենք Սուրբ Պատարագ մատուցանել առանց ձեր ներկայութեան։ Եկեղեցին մարդասիրութեամբ ընդունեցաւ կառավարութեան որոշումը, որպէսզի մարդիկ չենթարկուին վարակումի, չհիւանդանան։ Յուսով ենք, սակայն, որ այս ժամանակը շատ երկար չի տեւեր, որովհետեւ Աւստրիոյ մէջ արդէն ամսոյն 15-ին, մայիս 15-ին սկսած, ժողովուրդը կարող է ներկայ գտնուիլ պատարագին, որոշ սահմանափակումներով, որոշ պայմաններով, այսինքն՝ իրար շատ մօտ չկա։ Ոմանք կը հարցնեն, ինչո՞ւ Աստուած թոյլ կու տայ, որ այսպիսի մեծ չարիք մը պատահի մարդկութեան։ Եւ ոմանք կ'ըսեն, Աստուած շատ համբերեց մարդիկներու մեղքերուն եւ հիմա կը պատժէ։ Ես չեմ ուզեր պատիժ բառը գործածել։ Աստուած կ'ազդարարէ այս աղէտը յանձն թոյլ տալով, Աստուած կ'ազդարարէ մարդը։ Պօղոս առաքեալը կ'ըսէ, Աստուած իր սիրելիները կը խրատէ, կը տառապեցնէ անոնց, որ իբրեւ իր որդիները կը համարէ։ Ինչպէ՞ս, կ'ըսէ, հայր մը կրնայ չխրատել իր որդին, եթէ ան սխալ ճամբու վրայ է։ Ուրեմն, երբ դժբախտութիւններ հանդիպին, մտածեցէք, որ Աստուած ձեզ կը խրատէ իբրեւ իր զաւակներ։ Վստահ եմ, որ այս շրջանին շատերը կրցան նաեւ եկեղեցի առանց գալու, իրենց տան մէջ հետեւիլ պատարագի արարողութեան։ Այս կիրակին կը կոչուի Կարմիր կիրակի։ Ամէն կիրակի Զատկէն վերջ խորհուրդ մը ունի։ Այսօրուան խորհուրդը այն է, կարմիր կը կոչուի ի նշան կամ ի յիշատակ այն մարտիրոսներուն, որոնք իրենց կեանքը զոհեցին Քրիստոսի համար, քրիստոնեայ հաւատքին համար։ Անոնց արեան նշանն է կարմիրը։ Գիտենք, որ եկեղեցին տարածուեցաւ քանի մը առաքեալներու քարոզութեամբ, ոչ թէ պատերազմներով, երկիր գրաւելով, այլ ճիշդ հակառակը, չարչարուելով, հալածուելով եւ շատեր իրենց կեանքը զոհելով տարածեցին այս հաւատքը։ Որովհետեւ այդ մարտիրոսները գիտէին, որ այս կեանքը անցողական է եւ իրական ճշմարիտ կեանքը պիտի ըլլայ այնտեղ Աստուծոյ հետ երկինքի մէջ, յաւիտենական կեանք։ Եւ Քրիստոսի սիրոյն համար առանց վախնալու իրենց կեանքը զոհեցին, իրենց արիւնը թափեցին։ Կը մաղթեմ, որ այս դժբախտութիւնը, այս աղէտը, որ կը պատահի, դրական արդիւնք ունենայ։ Վստահ եմ, որ ոմանք անդրադարձած են արդէն, որ պէտք է մեր կեանքը վերաքննենք եւ աւելի կազմակերպենք, աւելի ուղիղ ճամբով գալու։ Որովհետեւ երբ մարդկութիւնը, երբ մարդիկ կարող են ազատ կերպով կեանքը վայելել իրենց ուզածին պէս, այսինքն՝ ուտել, խմել եւ զուարճանալ, ժամանակ չունին անգամ մտածելու Աստուծոյ մասին, հաւատքի մասին, յաւիտենական կեանքի մասին, իրենց հոգիի մասին։ Ուրեմն կը մաղթեմ եւ գիտեմ, որ շատերը արդէն այդ փորձը ունին, կը մաղթեմ, որ շատերուն համար, ուրիշներու համար ալ, բոլորին համար ալ այդ դժբախտութիւնը ըլլայ դրական իմաստով, մարդիկ անդրադառնան, մտածեն, որ կեանքը ուտել, խմել, զուարճանալ չէ միայն, եւ իմանան, որ մարդը ամենակարող չէ։ Այսպիսի անտեսանելի փոքր ճճի մը կրցաւ ամբողջ աշխարհը տակնուվրայ։ Բնութեան ուժերը այնչափ զօրաւոր են, որ եթէ Աստուած թոյլ տայ, որ անոնք աշխատին, մարդիկ չեն կարող ոչ մի կերպ իրենք իրենց պաշտպանել։ Այդ գիտակցութեամբ մարդիկ պէտք է խոնարհին, որ մարդը ամենակարող չէ եւ չի կրնար ըսել. «Ես Աստուծոյ պէտք չունիմ»։ Մենք բոլորս Աստուծոյ պէտք ունինք, եւ Աստուած իր անհուն բարութեամբ, իր որպէս բարի հայր, կը կրկնեմ, չի պատժեր, այլ կը խրատէ։ Ընդունինք այդ աղէտը որպէս Աստուծոյ կողմէ խրատ եւ մտածենք մեր կեանքը ինչպէս վերակազմել, ինչպէս աւելի յարմար, իրապէս մարդկային եւ քրիստոնէական կեանք մը վարել։ Ամէն։ Հաւատանք ի Աստուած Հայր ամենակալ, Արարիչ երկնքի եւ երկրի, եւ վերելեաց եւ ի Տէր Յիսուս Քրիստոս, Որդին Աստուծոյ, ծնեալն Աստուծոյ Հօրէ միածին, այսինքն Տէր Հօր, Աստուած Աստուծոյ, լոյս ի լուսոյ, Աստուած ճշմարիտ, Աստուծոյ պատկառի կեանս ամէն խաղաղութիւն, ամէն